Sunamura Thanani Bising Khobjaknai Amchayo Manka Kabangma Rangmorokni phekjaknai Manikhani Sunamura Thanani Police Hujakok Tumamani Sunamura Thanani Bising Khobjaknai Aralia Gram Panchayat Amchayo Shipajula Hangkor Police NCB STF tei BSF ni Kathalai Mumbai Abyan Khlai Malkhung Bisingo Manka Kabangma Rangmorokni phekjaknai Manikhani Hor Aichok Jora Nishimi Amchayo Abyan Khlaika Police o Abyan Khlai Mungni Jorabo o Amchaini Lama Kinaro Kerengsa bukja thaio Hondayon private malkhung bisingo rutumung khlai mankha kabangma Rangmorokni fancy deal malkhung number TR03E0798 te a phekjaknai manikhani ni hati rangmari 20 lakh angnai hne sai mankha yang NCB Juwan Rock malkhung number te malkhungo JJ parcel bisingo phekjaknai manikhani mankha abobai phekjaknai manikhani yaktun khlainai rokno Detect Klaiban Kahnibo, Shaiman Ka. Tabuk Fine Shalo, Police Rock, Phekjaknai Manikhani Yakton Klani Rokno, Romi the Mano, Abono Tabuk Shumung Kotor. आप लोग भी थोड़ा हेल्प कर दीजिए ना भाग जाए तो भाग जाए आप लोग ये दिखा रहे बारिश हो गया ना ज़्यादा फोटोग्राफी करते हैं खुलुमखा त्रिपुरा हास्ते निचो तो लुकुरग्नो दिवाली